Hasteo salbrumno nangmani manwi khwnwirokni mulaja morokmani patimungno sejawi Koktisalo Rajakhor Agulini lahar khadumani rally khlaikha haste Congress. Khadumani pandao manjakha haste Congress ni achukphang Birjit Singhano khobwi Congress ni kubun ojamarok. Haktor haphangni bwkhaktwi petrol tei diesel ni mulaja kisa rwmani salono nangmani manwi khwnwirokni mulaja morokmani patimungno sejawi Koktisalo haste Congress bai khlaijak khadumani rally no kitingwi achaijak dal bidal swngmung. Khaksa phaising Koktisalni simi hasteo petrol ni mulaja 8.80 tei diesel ni mulaja 6.84 kisamani patimungno twiwi haste gwnangwi nukjakha malkhung sonai tei bike chaloknairokni bisingo khatungmung tei tongthokmung. Abo hai tongkhorono Koktisalo hasteo salbrumno nangmani manwi khwnwirokni mulaja morokmani patimungno sejawi Koktisalo Rajakhor Agulini laharo khadumani rally khlaikha haste Congress. Khadumani pandao manjakha haste Congress ni achukphang Birjit Singhano khobwi Congress ni kubun ojamarok. দ্রব্যমূল্য বৃদ্ধি মানুষের ক্রয় ক্ষমতার বাইরে চলে গেছে, তারই প্রতিবাদে আমরা আজকে কংগ্রেসের তরফ থেকে আমরা একটা প্রতিবাদ র‍্যালি করব। এবং আজকে সরিষার তেল, সাধারণ মানুষ তেল খাচ্ছে না, সাধারণ মানুষ সরিষার তেল, মসুরি ডাল, এরপরে কেরোসিন, এরপরে diesel, petrol, gas, সমস্ত কিছু আজকে আকাশ ছোঁয়া। সাধারণ মানুষের ক্রয় ক্ষমতার বাইরে। জীবনদায়ী ঔষধের দাম দিন দিন বৃদ্ধি হয়ে গেছে। সুতরাং একটা অসহায় অবস্থার মধ্যে সাধারণ মানুষ রয়েছে। তার জন্য কংগ্রেস পার্টি আজকে বিক্ষোভের জন্য আমরা আজকে সিদ্ধান্ত নিয়েছি। আমরা টোকেন আজকে বিক্ষোভ করব। আগামী দিনে বৃহত্তর আন্দোলন শুরু করছি জেলায় জেলায়। Khadumani rally Congress Bhavan bwskangni simi chengjagwi Rajakhor Agulini dal bidal lahar kitingwi phaiwi haino hai Congress Bhavan bwskango phaiwi pairwi rwjakha rally. Rajakhor Agulini simi Krishanoni kokthum, Chini Khorang.